Cov paj no nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, nyob rau tej qub zej qub zos muaj cov paj no, peb teb chaws no peb hu paj dag no, yog paj dag. Cov no nws tawg tau zoo nkauj, thaj ntawm no nws kuj tsis ntau thiab, tab sis muaj tej thaj mas ntau tshaj qhov no na. Muaj ib nrab, muaj ib co Nyab Laj, lawv tuaj yeem duab ntawm no, lawv nyiam cov paj no thiab. Lawv caij xev loj tuaj, mus dhau qhov no lawv nyiam cov paj no, lawv tuaj yeem duab qhov no, yog lawv tus txiv nyob tom thiab lub xev tom no. Yog li ntawd kuj yog ib qho zoo nkauj, tawg tau yam li siab tshiab kawg nkaus. Kuv muab tso tuaj rau peb cov niam cov txiv nyob rau ntiaj teb no sawv daws tau saib thiab tau pom. Kuv ntseeg hais tias tej thaum muaj tej lub teb chaws cov paj no tsis muaj. Nyob rau peb tej teb chaws no mas nws muaj ntau, qhov no twb yog qhov muaj tsawg tsawg xwb. Lawv tab tom yeem duab pem no na, zoo nkauj, lawv nyiam cov paj no, lawv tuaj yeem duab ntawm no. Hnub no yog hnub 29 lub 11 hlis 2020 hnub no. Yog li kuv tso peb saib li no xwb.